Kan ṭha cio tio, nan ṭhat cio ding ka zum. Pathian zarah damte um kha a thupi bikmi a si. Lungawi um, mizan ih ka run live kha ṭhenkhat cun a ṭha tuk nan ti, a share tla in rak share sak ih ka lungawi. Share uh, zoh paoh in thei hai seh, kei cu ka ti kha Falam lawnglawng khal in ka feh cuang lo ih kan zaten kan Laitlang hi remnak a um theinak ding le kan Laitlang hi zalen tak ih hlanlai vekin kan feh khal si le. Kei tla cu a tam sawn in Bible tlawng tla ka rak kai ih, cutlunah Hakha ah tla reipi ka um ih, Hakha tla khi nuam ka ti tuk. Cuti vek si. Thantlang khal siseh, a rak ṭhat lai kha, ai a nuam thei lo tuk, Thantlang lei ah tla khan kan rak um ih. Cuti vek si, kei cu hmun tin ih um ka si ruangah Hakha holh khal ka thiam. Cucu si, a hlan ih Hakha peng lam, Thantlang peng kan rak um lai ah tla cun anmah khuami vek rori khal in ka rak holh kho ko. Cuti vek kha si. Kei cu zohman care mi ka lo nei lo ih, zohman kha lo hmuhsuam mi tla ka lo nei cuang lo, ka ti vek minung ka si ti kha ka run lo sim duh. Tuihsun ah le news hi kan zoh a si le cu tuih boruak ah cun CNO, CNDF ih NCA hminsen an ṭhut zikmi hi nasa takin kan soisel ih a ṭhen cun a ṭha tiin nan ruat ih Falam mipi hin a tlangpi thu in tuih an thil timi hi an duh cio in nan rak thei ko la, an duh cio ding. Ziangah ti sehla cu hminsen ṭhut timi cu Chin na ti a sim kha remnak kan tuah ruang hin kan nauhsiau ih kan sungkham tinak a si lo ih remnak tuah timi cu a khatlam ralkap pawl thaw khal in siseh, buainak um loin remzet in um dingin demand mi tampi CNO, CNDF in a nei ding. Cuih demand mi a tuahmi ahcun tampi maw, Falam ṭhatnak dingah tla si ding, Falam ih tlawngkainak dingah tla si ding ih, cu lawng si loin tuih kan Chinpi ni hrangah tla tampi demand mi an nei ding ho kho. Anmai hrang lawng ṭhathnemnak tuah ih ruat ih tuahmi an si zik lo. Pu No Than Kap pawl khi ngaite in soisel rero hlah uh. Nan tluk lamlam lo ho kho. A tar zet ko nain a thluak neihmi khi tuah hin a saitu hi mi zapi zate kanmah Falam sung khalah a soiseltu le Hakha kan unau lam khal in siseh, hmun a rak soiseltu pawl in nan sai lomi ho kha si ding. Mi meimei a si lo. Curuangah tuih an ruahmi hruaitu pawl ih an timi, an ruahmi hi thil ṭha hi a si, kei cun ka zum sawnmi si. Curuangah mizan khalah tampi ka rel zo ih online in ti vekin khan rel ciamco in ti ciamco khal kha a ṭul in kei cun ka hmu lo. Soisel awk rero khal a ṭul lo. Nan duh si, nannih tla si, CNA pawl tla siseh, cuih sin CDF pawl siseh, PDF a ṭekmi tete pawl tla nan zaten remnak tuah men uh, mipi in kha kho khawn duh sawn, mipi pawl tuah in ramdang ih a ummi pawl, US ummi, Europe ummi, Australia ummi ti vek pawl in an ra au kung ko rero men ho kho. A tlangpi thu in tuih ral a tlanmi te le khua ih ummi pawl khi cu maw, tuah lo an feh ih an buh tla a vui zik tete, tuah an thlo rero cumi lai lakah ralkap ziang bazat tuah Min Aung Hlaing hon thlah ta bangin thinheng hon thlah in kap aw ciamco aw la maw, mipi pawl ho harsatnak nan pek rero men ding. Curuangah maw, tuih kan CNO, CNDF pawl ih an ti tummi hi kei cun a ṭha tuk ka ti. Cumi ruangah hin kan sungkhan, kan lellel tinak hi a si cuang lo. Demand tampi an nei ding. Cuih demand cu kan Falam hrangah ṭhathnemnak a um ding ih kan Chinpi ni hrangah ṭhathnemnak tampi a um ding. Cumi lawng ihsin sign through lai ding an si ti hi kan rak thei pei uh. Kan soisel a bur bo lo ding. Hi a so hlan ah maw, mi soisel in mi iang lo ciamco le tuih cuti a CNO, CNDF pawl ih cuti thil an hon ti, kan hon theih ve le te sin, online ihsin Nan ui tuknak maw nan hei langter ve ciamco. Suak hai in thuphan le thuphan lo nawn nan si kha. Curuangah ṭha tein khurkhua kan ruat pei uh ti kha ka run rel duh. Fim caan a si. Falam ihsin mi pakhat in i simmi cu, tu cu kan Falam hi a nuam tuk thlang, Waiṭhual in bom a thlak ding, Ṭaihleiin in bom a ra thlak ding timi thinphang he he i kan rak um rero mi kha tu ahcun hahdam tein kan itthat thei hman hi a va sunglawi lawmmam ve aw, an ti. Ai, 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 a va sunglawi lawmmam ve ti. Leilung tlun ih mi hlim lo bik pawl cu ziang so ti si, mi lian tak paisa tampi nei si itthat thei lo pawl hi aw kho si. Ziang ruang so an itthat thei lo? Zan ah damiah misual pawl in an ra ding, in ra ṭaih ke, kan paisa in ra laksak ke, kan nunnak tiang in laksak pang ding ti an phang, an itthat thei lo. Cumi cu ziang so ti si le cu tuah kan ram ah mi hna nih ka rel vek kha si ko. Neh ding cuang si loin a veikhat te nan va feh sakhan ah meithal ṭukṭak te nan va lai, nan hna ngam zetzet, ralkap pali panga te maw nan va thah, 10 hrawng maw nan va thah i nan lungawi zet in nan um i nan va kilkhawi thei ringring si lo kha i kiangkap i ummi kha nanmah cu nan sakhan ah nan tlung hahdam ten nan va pum tlung i nan tantami pawl khan harsatnak tampi an run tuar tikah zianghman bawm theimi nan nei cuang lo. Kha kha kan theih ding kha thupi zet in kei cu ka hmu. Curuangah hin a thupi bik ahcun kan ral do dan hi kan neh cuang lo ding, a vek a si, tui ni 100 sung ti an timi Kawl cozah i tui a ram phuan rero mi pawl hi. Himi sungah hin a tlang thei tawng mipi him ding sawn hin khurkhua ruat a cu lo maw? Maw ziangah so hiti kelpaṭan i nan ṭan reronak a ra si le kan kap ve ding, kan kap ko lai, kan neh, kan tei ko lai ti vek kha a si nawn lo. Mi ziangmawzat ralkap an thi zo, thisen tampi a luang zo. Luanter bet nawn hlah uh. Ramdang ummi pawl, pu le pawl, nan fale pawl, ralkap tete i ṭuanmi pawl, ṭatta pawl khi maw, an nunnak khi mipi, minung ve an si. Man nei tukmi ho kha an si. Curuangah maw, an thih ding khi ui ve uh. Nan duh nu nanmah cu cabuai par ah nan to nuam takin hmun himnak nan thleng i, cunah rak feh uh, cumi ah cutin, cutin ti uh, tin thuphanphan in, brainwash nan rawn tuah hai i, nan kahter ciamco cu maw? An thih tikah le an nu le pa pawl video sung kei cu ka hmu cun ka ri a sia tuk. CNA kan unau pawl ṭhenkhat Thlantlang tui nan kahnak i mithi tete, ruak phur ti vek tete tla kha ka rak zoh i ka ri a rak sia zet si. Ziang ruah sawn ni tla dam an duh ve hai si. Ziang sawn thih nanmah hruaitu pawl ho khaw. Nan brainwash an thluak nan ti ziang lo i nan kahter ciamco i mi fate a nu le pa cawmtu ding an hong puitlin tikah ti hi nu le pa in cawmtu ding an si hi ka fanu ka fapa te ti an ti rero mi hi mi ziangmawzat an thih rero kha. Ziang ruangah so? Hruaitu pawl nanmah ho khaw si. Hruaitu pawl nanmah in rak kap uh ti hnu cun kap ding si mai. Nanmah cu hmun him ah nan um i nan duhduh nan control ciamco i ziang so nan duhsannak si. Kha ruat hnik uh. Cu tlunah maw? Tui cabuai par i hminsen a ṭhut zotu pawl khi zoh hnik uh. Mi turu deuhdeuh hlir si an si. Tui thu hrih lo a tangmi pawl hi cu mi tenau deuhdeuh hlir kha kan si hai. Curuangah tui kanmah kan ralkap ka ti mai ding i Falam mi ka si ruangah an ti tummi hi kei cun ka thlawp. Ziangahtile cu blind takin an sai in ṭhu lamlam lo ding. Mipi ruat cingte rori in tumtahnak nei tuah an tummi si timi hi za ah za kei cun ka hmu i ka lo thlawp, ka thlawp hai lawlaw si. Rel rero hlah uh, rel rero hnakin nan ralkap pawl sawn kha forh ve uh. Remnak tuah ding mipi ziangzat nangmah cu hmun him ah na um i hmun dang i a ummi pawl, Kawlram i a tlan thei lomi, khua le ram i nu le pa tampi pawl khi zoh hnik uh. Harsatnak ziangmawzat an tuar ding rak zoh ta hman uh. Remnak nan tuah lo i nan kah pang i dohnak nan hon tuah bet pang a si ahcun maw, hi hnakin let in nan tuar ding. Online in nan thlahmi khi Kan ralrin a ṭul. Ziang khal lo le, drone tla kan nei a ṭul ti nan thazaang nan pe aw rero ko. Kei cu kha vek lam sawn lo khin, ziangtin si maw, mipi hi tuar thei lo, tuar lo dan ding hi ngaihtuah sawn aw la ka ti. Drone te cun ziang so lo hum lo pi, an i vanzam uai ṭhual. Duh tawk in a hmang thei. Ai, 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 nanmah cu online sin ai tampi a za tla cang ko, a tla, kahnak ding khalah a siseh, a tha a der tuk cang nan ti. A tha a der lamlam lo, Kawl ral cozah a tha a der lo. Ziangahtile si le a ṭantu an tam tuk, a tlon i tlontu an tam tuk. India ram ah tunaite ah Min Aung Hlaing hon hman ah Sanda pi i va feh pawl kha zoh awla palik pawl an vuak ciamco men kha ti vek kha si. Curuangah hin maw, fim hi cu balai tuk i cang ciamco ding khal si lo. Ruat hnik uh, ṭha tein kan Kawl cozah cu maw, a tlontu an tum tuk, Russia in a fa vek in a nei. China in le a duh, India in le a duh, Thailand ramri in le an duh ṭheh. Kha zoh awla. Ai, a cerek a cem ding, vanzam hi tiin a hmang a hmang ke, in thlak rero ke, a cem ding, no, no, no. Lam lam ah tu tla hi cu thinthir ding fangte in si maw, in ṭhuat rero hi bom hi. Annih hrangah cun maw, kan va ti hmai, kan kah hmai pang a si ahcun maw, mipi inn le lo kha anih cun a ṭhua thotho ding si mai. Ziang ruah ti a si le, anmah le anmah an ti aw ding i remnak in tuah dingin an ra leh ding timi hi a hngak i lo thah ṭheh ding hi in tum ve cuang lo i, ziangahtile a mi le fa kha kan si ṭheh hai thotho i. Curuangah hin ṭha tein khurkhua kan ruat pei uh. Kanmah i kan va ti hmai ding a si ahcun kanmah in kan neihmi hin teh a tlin maw? Vanzam ticket, vanzam kahnak hman hi tu ah hin kan Chin hriamtlai pawl hin nan nei lo cu maw? Ngah lo pi, siapi ruah tuar i rok tuar men ngah lo pi. A tawk tuk zo. Kan Falam khua le ram khal in siseh, a tuar ve tuk zo ruangah au. Hlawnceu vala, Hlawnceu pa ka si kei cu. Ka au rero kha. Kan khua le kan ram a simi Hlawnceu tlangtluan khi an tuar tuk zo. Nanmah pawl, khatlam pawl, CNDF, CNA pawl in Hakha le Thlantlang feh thei lo dingin ralkap nan kham ruangah, nan kham dan a dik lo ruangah tu tiang kha ti vek i Hlawnceu tlang a siat ṭhehnak si. Ruat hnik uh. Thin hi a na tuk si. Kha ti vek ceng ding a si cun Hlawnceu khal khan PDF kha kan ding thei ve tuk thotho. Ziah ruah so. Khami vek i tuar ding kha maw? San kha si nawn lo. Mipi hi an tuar na tuk zo. Kannih cu kan ram ihsin zianghman si lo, Mizo pawl in le a ṭhenkhat cun in duhdawt. An hruaitu pawl in in hum rero nain mi aa deuh hmukmak pawl cun in hua tuk, raltlan in ti, in thei na cing rengreng khin, Burma in ti hrim. Thei ta cing in ho kho Burma in ti, zelo khal khi, rong a senmi khi a sen ti thei can singin khin in titu tampi an um si. An hruaitu pawl cun ṭha tuk si. In duhdawt tuk. Asinain maw, u le nau hmanh ah hin maw, rei deuh hmun khat i um tlang ringring cun maw, lei le ha hmanh a keu aw an ti kha si lo maw? Curuangah hin reipi tu kum ziangzat ha in umter. An ṭhenkhat pawl raltlan tete pawl khenah Margaret i nu le pa pawl umnak kha khuinak so ka theih hngilh i khanah i an video tete pawl ti vek an ram post mi ka zoh ah ta cun ka riahsia tuk. An haikung pawl hman kha an rah teptep thang cu maw, kum ziang maw zat ha ral an hong tlan. Mi inn le lo te ah an um i harsa cingten putar pitar tete pawl khi Mindat Matupi lam pawl an hong tlan ṭheh. Ruat hnik uh. Falam i kan unau nu i in hon simmi te kha an duh ve ding ka zum tu ah hin. Uai ṭhual le uai ṭhual ra zom ding i bom a ra thlak ding ti hi phan nawn lo i hahdam te i kan ummi hi zianghman i lei theih a si lo, a va sunglawi maw lawmam ve a ron ti i maw. Curuangah hin maw, kha ṭha tein kan ruat pei. Falam cu kan la zo e, kan la, kan lung a kim, kan la, kan lungawi tuk, khatlam khatlam in kan lawm, kan lawm hmanh ah si maw, khatlam pawl in nan, a ziang, ziang, ziang nan ti, Ṭhenkhat in tu Falam ralkap pawl hon lak i si cun an rak lawm kha cu maw, tu ahcun hi an lawm lo nasa kei cu ti vekin nan ron ti. Nan thinlung siat dan hi ruat ning maw? Ngah lo mi si. Khat ti vekin ziangtik hmanah ram a ṭha dah lo ding. Curuangah tui ka ti vek, kan i cu kan mifim pawl, kan pu le pawl hi an um menmen lo i khurkhua an ruat i a tawk an ti i an hon timi a si. Curuangah nau le te pawl khal in siseh, ka rel zo, kan ralkap tete pawl khal in siseh, mi ron ti men le mi an ṭih hrut an nih CNDF pawl cu maw, ei, kan ruah cia bantuk an si ko e khi, a ṭial a rong lang e ti zo so so nunau na cangan tla kha, nunau rori kha ti ka ca ron ngan tla kha, na min kha ka theihngilh ruah a si, ka lo rel ding ka ti nan. Falam pawl ca an ṭial cu pawpin a ṭial ca reh lo i iang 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 nan ron ti. Nang i ti ṭul lo pi. Mifim pawl in an ruat i khurkhua an ruat i a tawk e timi an theih ruangah si stop an ti cun a stop mai si lo sawm. A stop thiam lo pawl stop, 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 kha, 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 na accident ding, na tla ding, ho khok khina thlang a lei ah, zin a min rero, ho khok khina, khina thing khi hon la zik thlang tin, vong feh lual lo rero, la a tlu di cu duah in ziang ti vekin thil a um ti na thei lo ke, na vong ke, na zin a lo min ke, lei min ah na vong tang ke, na van ṭhal le na vong nung ke, na van sia na vong thi ding. Kha vek dinhmun kha tuah hin hruaitu pawl mifim pawl an hmu thei ruangah hin, okay, tui boruak hi, himi caan hi si ti, si tein fur, a rawl ei dingmi ṭhali rawl a khawl zia vekin rawl kha an rak hawl thiam a si mai. A rawl thi hawl thiam hmasa sa kha mi hlawk an si. A cumi pawl thei cing i a rak lo titu pawl anmah cu remnak tuah dah lo bangin an hoi, thlaset an hoi tu na men i mi an hoi sel rero. Ei, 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 nan nak, nan na, ei, ang mana rel hlau. Kan Falam pawl khan. Kha ti vek rel awk rero kha ṭul lo. Cun hakin pangai te um men ding. Mifim cun ṭong ciamco tam lo ti kha kan thei pei. Curuangah hin a thupi bik mi cu kan Falam hi ṭhansonak ding hi tampi an tawlrel ding i kan Chinpi ne ṭhathnemnak ding tampi an tawlrel ding i ka lo sim hai ding, kan unau khat lam pawl kha ngai uh. Tui CNDC, CNO, CNDF in cabuai par i sai an ṭhu ruangah hin maw, Hakha khuapi, Chinpi ne khuapi hi Falam ah ṭhawn ding ti khal kha an lo ti cuang zik lo kha thinlung kan nei lo. Khek thinlung an nei lo. Thil ṭha ṭha si an ron til ding. Kan Laitlang hrang i ṭha mi, an mai hrang lawnglawng zong an ruat lamlam lo ding ti kha rak thei uh. Curuangah mipi pawl hahdam tak i an itthat theinak dingah khan ziangso nan ti, nannih khal in remnak tuah ve mai awla. Remnak tuah cu har lo pi, remnak tuah ruah nan surrender a si lo pi. Khami tiang kha ṭha tei khurkhua kan ruat pei uh, kan fim pei uh. Kan lam i ti hnoksak men le iang lonak men in khan in kannih in tlawm lai in Falam kah hi rak tum ciamco lo sala. Nau le pawl khal in siseh, kan ralkap pawl ṭha ten ruat uh. Kan Falam hi kah thei, kah ding dinhmun khal a si nawn lo. Nan kah ding a si ahcun vanzam kahnak kha nan neih reprep i pahnih pathum lai nan neih i cu hnu lawngah khan nan kap pei. Cu lo ahcun kah khal kah lo ding. CNDF nan dinnak i mipi kan lo thlawpnak san cu mipi humtu ding i kan lo ruahmi ruang nan si ruangah a si. Mipi harsatnak nan pek si le cu zianghman sponsor kha nan nei ve nawn lo ding. Curuangah mipi in ziangha a duh timi hi nan zoh thiam ve cu ṭul ding. Kan ram siatbal ṭhehtu ding in duhtu pawl hi zoha an si ti hi kan theih ringring ṭul. Fimvar tak i kan um a ṭul, rul vek i kan fim a ṭul, Bible i kan hmu vek khan. Curuangah kan dung i a rok, thil a rok luan ciami ihsin hma ziang ti vekin a rok um zo ti vek tiang khal kha ṭha te i kan zoh, kan fim ṭul. Cumi ruangah khan kannih in ka le sa chi ding, cutin kan va ti ding tinak a si lo. Fim tak i um a ṭul timi kha ka rel duh. Site cun ṭhal ah A ti thei patawp suah rori in taima tein rawl a khawm ih furpi ah hahdam tein a inn ah a ei men. Khami kha kan thei ṭheh pei. A tikcu caan a si. A tikcu caan a si ti thei na cing ih na lungkhong in a um ih kel paṭan ih na ṭan pang rero men a si le cu one way hlir in na feh ih nangmah ih na ngaihdan hlir vekin na feh ih nangmah te thil a si thei lomi si vekin na ruah awk ih na ti sung a si ahcun mipi in an tuar le an tuar vivo ding ti kha rak thei uh. Curuangah hin a thupi bik ahcun fimvar tein khurkhua kan ruat pei uh. Kan caan hi caan sia a si ti kha kan theih kha ka rel kha. Kan hriamtlai pawl in siseh, hi dohthlennak hi kan do peh vivo ding ahcun a pakhatnak ah ziangha hmun tin ihsin an do maw? Kanmah lawng so rak do rero. Hmun tin ihsin an rak do ve a si ahcun, lo pumpi kaupi tahṭhimnak ka run rel ding. Lo pumpi kha cu khuapi in za hrawnghrang ih lo pum cu a kau tuk cu maw te. Khatlam kam te ihsi khan rak ur ngiaungau rero awla na lo cu a hrul hram ṭheh tengteng ding. Buh ci tuhnak hman ṭha lo in si maw, na mitthli thawi na um ding na lo kha. Keimah te ka lo a si tiin rak ur ciamco awla buh tuhnak hman ṭha lo in vainim khal thlak theinak nei lo in na mitthli thawn na to tengteng ding. Ziang ruangah so ti si le cu midang in an rak ur ve ih khatlam khatlei an ur ih remcang zet in ur si le cu kang ṭheh kha tiin lo pumpi kha vam hiamhiam in kang ṭheh thei ding. Cumi si tu ih kam boruak hi ka lo sim. Nan thei ṭheh zo ko. Hnaset nan tun kha, nan hnaset tunmi kha ṭhang thlang uh, ṭhang a cu. Kannih Chin Pyine ih a himi Kawlrampi sung rak kap ve ih Karen pawl ih, sorry, AA pawl ihsin Khinah lam ihsin, Zakhai lam ihsin malte tein an rak kap ih, khatlam ihsin kap ih, khatlam ihsin a kap tum nawn lo a si cu, ziangtin so khami Kawlrampi cu al ṭhen kan tuah thei ding? Ai, a ngaihnak um lo. Cutlunah lo urnak ah tui kan hmanmi hi sertom di kan hmang cu maw? Kan di tla cu a kang ṭheh a si ahcun kan kut tla kang men cu. Rua ṭha tein kan sat ding ih, romi felfai te kha kan tom felfel ding ih, cumi kan ur sia cu duh rei khoinak khalah kan va bawm vivo theimi lo tiang hman kha ka rel duhmi nan theithiam ko. Kan thil neihmi in a tling hrih lo. Curuangah lo pumpi ur ding kang ṭheh ko, kan rawl suaknak ding le kan rawl einak ding hrang ih suak ding ih kan urnak ding a si ahcun kan mei lo taw kan peknak kha a thupi nasa, ṭhat tak kan neih hnu lawngah hin thil kan ti thei ding. Mipi pawl au aw hi kan theihsak thlang pei uh. Ka rel rero. Khuate pawl ih khuapi sung an fehnak ding tiang kha dawnkham hlah uh. Ziah so nan dawnkham, zianghman nan in ti theimi nan neih cuang lo pi, nan support cuang lo pi, si lo maw? An dam lo tiang nan enkawl thei cuang maw? Ralkap khal um nawn lomi ziang a so ket ti vek kha nan tuah ciamco. Ka sim kha. Kham hlah uh. Tluangte mipi ralkap nan si, kan Chin aiawh nan ti si le cu. Amah belte cu si e, Laikua ihsin nan kham ih ka rel ding. Falam pengmi kan feh ih khi nan rak ngaih lo si, in rak kham si, thudang. Falam mi nan si ruah kan lo kham tin rak ti lawlaw uhla, cuticun kan ruah rak rem deuh ding. Cumi si lo ih ziang ruangah ralkap le an si lo mipi ziang ruah so feh nan kham. Ket kha rak tuah nawn hlah uh. Ket kha zianghman ṭulnak um lo. Khai ket nan tuah ruangah khan zianghman hlawknak khan nan nei zik lo. A khami ket te lawng nan tuah si ahcun ralkap pawl in hong lo ciu cul cil duh in feh, hong feh hai sehla, a khami ket lawng ihsin maw an lut ding? Hmun tin ihsin map a zate nan pai ṭheh si, anmah map an nei ṭheh si. An lut thei thotho. Curuangah maw mipi harsatnak nan pek ih kanmah Falam mi si ruang ih nan ti hrim le Hakha mi si ruang ih kannih Falam in kan lo ti hrim kha, kha kha cun thil dik hi a um dah lo ding. Curuangah a thupi bik ahcun kan tlanlen dan khal siseh, kan umtu dun kha, um dan khal siseh, khatlam ih kan unau lam ih a ra lutmi, Falam peng a ra lutmi khal siseh, khua nan thlen tikah Falam peng ih khuate pawl hi hmuhsuam tahratin a phunphun in hrem vekin maw ziangtin san ti ciamco hlah uh. Kannih Falam ih CNDF pawl khan seh, Hakha tlang, Hakha peng ti vekin nan feh maw? Pakhat khat khal a si le, hngalbur ban va um hlah uh. Ziang ruah ti si le cu, mipi harsatnak nan pek a si le cu, khai nan va thlennak khua kha mipi thotho an si, Chin mi thotho an si ti thinlung nei in duhdawtnak in kan zoh si le cu, tangdor zet in ke na kar le cu, nehnak tla kan hmu ding. Ziang ruah so tu tiang nehnak kan hmu lo. A pahnihnak ahcun kan hmuh lonak cu maw kan hngal tuk. Kan hngal lawng si loin sinak hi kan duh tuk. Keimah ka si lo cun timi hi kan thlahthlam thei lo. Cule Pathian kan ṭihzah lo. Ka sim kha. Zu malte nan von ri ih meithal nan kiang ih um ih nan bawi pawl lo hmuh nawn lo cun zu le nan duh tuk si. Zu nan rit cun maw pastor khal kha nan care nawn lo. Rawngbawltu khal nan care lo, zovek minung khal mah hnai upa khal sisehla ekzam nan zoh. Khavek in ziangtin so Pathian nan parah lungawi ding. Khativek kha si. Curuangah hruaitu pawl khal in siseh, khai ralkap pawl kha hmun tin ah nan va kil khei khawl thei ringring lo tikah, khati an va um tikah, khai minung pahnih pathum ti vek ih mi an rak um sualnak ruah khan nanmah kha min kha sia ṭheh hngal cu maw? Khativek kha si. Curuangah hin khawlkhua ṭha ten kan ruat ding. Remnak tuah hi tum hriu, tum ṭheu, kei cu ka lo forh hai. Buainak kan kawh um nawn hlah seh. Bang ṭheh verver uh ka tinak a si lo. Kan Chin Pyine ralkap ah cu umdan si. Asinain a thupi bik ahcun mipi tuar lo dingin mipi hahdam tein an ihthat hliahhlo theinak ding khan nan ngaihtuah sak sawn pei ti kha kan i tla tu Falam tla tampi an kir zo, tlawng tla an phuan, sizung tla an ti ṭha rero, lungawi um tuk. Kan buai sung hmuahhmuah, Falam buai sung hmuahhmuah a Hakha ah kan hong beu ih, dam lomi pawl khal Hakha sizung ah nasa takin Hakha nu le pa nan rak tuamhlawm, nan rak enkawl ih, raltlan pawl nan rak enkawl dan hi kan lung hi a awi tuk, kan lo sam thei lo ding in duhdawtnak ah. Buainak pakhat khat te maw ron nei in ron um maw tu Falam hi a hong ṭha vivo ding ih, Hakha nu le pa, Thlantlang nu le pa pawl Falam ah vung feh uh. Falam nu le pa le Falam ih mipi pawl in nasa takin ṭha ten rak enkawl ve uh. Cutin si kan feh vivo si le cu mipi kan lungrual si cun maw? Ziangtinkim a ṭha mai ding. Media pawl, nan cathlah kha bang thlang uh. Nan phaisa ngahnak duhmehnak ah media hi le a tam tuk ih maw theih cawk lo hi nan si. Nitin zantin hi a ziang, senpa, sentlungpa khi nan hmu maw? Veikhat keu an hong keuh hlut thlo an ti vek hrawng nan si. Tu Falam thuhla ti sen au CNDF hi ti boruak hon neih ve le ti cun a ziang ziang khal in si maw? A Chinland e, a Chin News e, a ziang e, a Chin kan a khei, khei, khei. Nan tam tuk a theih khal kha, a siar khal kha siar cawk nan si lo. Nan ro au ciamco, nan duhdan nan ca nan ram pawl si nan ti ciamco. A pun ih ummi khal nan si lo. Ziang khal le thei si lo, thei zet vek rori khin nan ron rel ciamco cu maw? Ṭhenkhat tla cu nan live in nan hmel dang rori tla nan ron rel cu. Ai, khati vek in ziangtin so remnak um ding. Curuangah hin khawlkhua ṭha tein kan ruat ding ih mipi hi an tuar tawk tuk zo. Kum 30, kum 40 hi kan lai ralkap kan ti mai ding, CNA tla cu a umnak hi a rei tuk thlang. Tu tiangah zianghman a phat ṭinmi kha pakhat hman a um cuang lo. Tu ihsin tu ah 2021 ihsin Kawlrampi buainak ihsin kan hon ding, kan hon ding, kum 5 sung tu ah hin ral kan do hi ziang khal ṭhathnemnak um cuang lo. Cumi si ahcun ziang ha ruah ding um thlang. Kan thi tam tuk zo, thih bet ding cu cang thei si nawn lo ti kha kan ṭha ten kan ruat pei uh. Hruaitu pawl mifim nan si, nan fale te pawl kha nan duhdawt taktak a si le cu ralram ah fehter nawn hlah uh. Nan va kap ih nan va nei, meithal pali panga te maw nan va lak si nan lungawi zet ih, khati vekin rampi nehnak um cuang lo pi. Khai meithal pali panga laknak dingah khan nau le pawl kut bul tla, ke bul tla, letnet daya ngah tla, mithi tla an va um. Cu hnakin remnak tuah dingin maw pakhat khat in khurkhua ruat aw la. Cule cumi ah demand kha tampi nei ve aw, nan demand mi tete kha a lo pek lo si, cu hnu ah cun hel um thei kha, kha cu dan si, leilung tlun dan, democracy feh dan si kha cu. Kanmah te right kan nei. Curuangah mi hi kan soisel lo pei uh, kanmah te um in kan um men pei uh. Mi in a ṭha ti seh kan thlawppi pei uh. Ti kha. Chin ṭheh kan si, Falam tla Chin, Hakha tla Chin nan si, Thantlang tla Chin, Mindat, Matupi, Tonzang kan zate in Chin ṭheh kan si. Chin mi thinlung lungput nei in kan feh pei uh. Lungrual ten kan feh pei uh. Hakha le Thantlang le Tidim tin zohman kan thleidang aw thei lo. Ziang ruah ti seh cu unau suak khat vek ih um kan si, Khristian mi kan si, lungrual zet in ke kan karh pei uh. Kei cu hinah in thei zo ven Delhi ummi ka si ih, ka rualpi, ka hnaṭuanpi pawl tla Hakha mi, keimah ka unau vek ih ka umpi mi kha Hakha mi an si. Khati vek si mai. Curuangah hin miphun ah kan khel lo. Miphun vek, miphun, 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 nang cumi, cumi ti kha thinlung kan nei lo pei uh. Hmuhsuam awknak, ṭong thiam lo cing ti vek khal ih hmuhsuam vek ih ṭong hrim awk tar ciamco ti vek kha, kha vek khal kan tum lo pei uh. Felfai tein ke kan kar ding ih rul bangin kan fim a si le cu a ṭha ding. Mipi hrangah ral kan do cu ceng cu mipi duhdan kan thlun pei uh. Mipi hin ziangha an ṭulsammi ti hi kei cu ca tuisun khin ka ngen, ka ngan kha. CNO, CNDF pawl a tikcu caan hin nan va theithiam ve, nan ti fuh riai si ka ron ti kha. Ziang ruah ti, ti fuh tikcu caan a si. Ziangah ti seh le cu kan boruak in a zir nawn lo. Umnak ding khal a um lo. Nanmah le nanmah nan nei ah nan long aw ciamco. He? Chin Net ih tuisun a phuan kha a ṭha ka ti tuk ngai. Si cu umnak ding CNO, CNDF pawl tu ah nan nei lo pi. Nan nei ah khenah leilet ram, leilet maw, salon maw, cumi ram ih nan sakhan kha le JCB in a lo cek sak zo ih khe khat lam ih CNC nan ram phoh remrem zo, ziang hrangah lehlam an hai ding. He, khati vek a si. Cu sia tu khuinak so nan um ding. Mah le mah kah awk le kan duh lo nan ti si. Si lo maw? Curuangah thupi bik ah cun remnak nan tuah ke ih kan Falam kha humhim aw la tawk zo si. Ke. Cu si ahcun nannih hrangah cun ziang so buai ding um nawn. Falam humhim uh, Falam humhimtu ding kan si. Falam a ra dotu ding pohpoh kha cu si mai lo maw ti? Ṭangtlang in nan kap hai ke. Kawl ralkap pawl khal tu ih himi nan tuah hnu ih an sual ih thil pakhat khat an tuah a si le nan duh vek ih nan saithunak ih nan dilmi an lo pek lo a si le cu ti sal uh, mipi in kan lo thlawp ding. Asinain mipi duhdan te tla hi hon thlun ve awla ral hi do ringring tla thei si hlah khaw. Mipi hi ziangha duh timi hi a caan caan mipi A saih hlir a feh khal thei lo, B saih ih feh caan a um ih khati A saih B saih ti kan feh tlang rero si le cu ṭha ding. Curuangah netabik ah ka run rel duhmi cu mipi Falam ih a tlungmi tete pawl khal kha ṭha tein kan ziang lo ding ih cule kan CNO, CNDF pawl, kan paralṭha pawl ziang khal lo le nan CDM e, CDM e ti kha buai duh nawn hlah uh. Ziang ruah ti si le cu CDM an ṭuan ruangah khan zianghman kha ṭhathnemnak tu tiang hi a thlen cuang lo ti. Curuangah nan CDM pawl hi hua hlah uh. Ziangahtile na u, na nau, na suahpi, na Falampi, na miphun an si. Ṭongkam kam khat te na ṭongmi hi kan rak thei ṭheh media in, curuangah kan that ding, kan siatsuah ding ti vek tla kha ṭongkam tla nan nei pang kei. Khai na ti tummi kha zoha an si, kanmah Laimi ho kha an si, kanmah nu le pa, nangmah ih na u le na nau, na suahpimi vek rori ho kha an si. Curuangah hin a cang thei tawkin lungrual zetin ke hi kar tlang sehla kan Falam te hi him dingin kan him ding ih, cule Falam sawn tla hin nanmah tla um in ziang si maw, harsatnak tampi nan ṭanda, ti vek tla an hon tuah si le, khati vek ah tla ziang lo in, tuih a siatsuah awmi tete kan u le kan nau ti vek pawl tla kha ṭha te enkawl dan ding ti vek tla kha ngaihtuah dan tla um sawn sehla ṭha sawn lo sawn. Cuti lo ih a Falam rori va kah tum sal rori, Falam kan la sal ding, kan nau le pawl thisen man tiin ti rero ci a si lo. Cu si le khati na ti cang si le tu va kap sal hen uh, minung ziangzat so nunnak nan va pe sal ding. Nunnak timi hi lei cawk ding a si lo ding. Curuangah a tawk zo ziang khal lo le ral hi do ringring khal a thei lo ruangah remnak tuah caan tla um. Kha ruangah khan khurkhua ṭha tein kan ruat pei. Khatlam pawl hi cuti vek, cuti vek in dalan vek nan si, iang iang an lo ti khal si le nan si lo zia kha a lang i mifim in khurkhua ruat sawn i hruaitu pawl khurkhua an ruatmi sawn hi mi cun Falam CNO, CNDF hi hmun hi an kuai men thei ti vek an kuai lo e. Ziang an kuainak ding si lo maw ti, kuainak ding pakhat hman a um lo pi. Kuai ta bang aw la mipi in ziangtin so an lo thlawp ding. Mipi thotho an lo enkawl ding si ruah kuai a ṭul lo. Lungrual zet in ke hi feh sala, pakhat i duhnak hi thlun aw ton thiam sala. Cutin ke hi ke kar tlang sala ti. Cun ah cun kan Falam hi a him ding i a dam ding i mipi a thleng pawl khal kha ka cah sal thotho ding. Dawr nei tete pawl khal kha siseh, raltlan an raltlannak tampi a rei zo i sumpai a neihmi tete khal harsa tampi an um. Cumi pawl kha dawr thian an ra lei tikah siseh, rak bawm uh, rak ṭampi uh, Pathian thluasuah nan dong ding, a let in Pathian thluasuah a lo pe ding i lungrual zet in ke kar tlang uh. Fangdip khat ah cuzat cuzat in ti, tu dawr kan tuah hmasalam kan si ti in tla sangpipi in zuar hlah. Sangpipi na zuarmi kha kan nangmah na mi, na unau, na fale tho, na miphunpi te ho khawn si. Curuangah ṭha tein kan um pei uh. Felfai tein kan um pei uh. Thil man tete ti vek khal sila, khuate lam i a rami pawl an hmel zoh ti vekin kai ciamco hlah, a ṭul lo. A pa ngai tein malte na miat, miat lo in zuar hlah, malte cu miat ve ko aw. Khati khan na tuah ding i, cule bazar i kai pawl khal in siseh, pa ngai tein a ziang khin ah i Kawlram lam i arti kai ruangah Jesuh hin ah arti nan kai, arti hin ah i nan titmi te si le cu amah pa ngai tein zuar ko la. Khati vek tete khan tuah kha a ṭha lo sawm. Khati kan feh si le cu duhdawtnak hi a hnget vivo ding i ti. Khatin ke kan kar vivo pei uh. Zokhal an lo soisel khal si le nan hnaset tun men uh. Thil ṭha ti nan ruahmi hi thil ṭha tla hi Pathian a rak si tawn tla si thei timi kha ka run rel duh si. Tampi lungawinak ka nei. News lam i thu run relmi tete le run simmi tete pawl khi zapi in serious tak in rak la duh ciamco lem hlah uh. Ziangahtile cu kan Falam duhdawtnak taktak i run titu cu an um ning ṭhenkhat sinan ṭhenkhat cun ngiau, nek nei nawn in run ti an um ding i ṭhenkhat cun diriam nawn run ti an um ding i khati vek a si. Curuangah hin thu cu tampi a um ding, asinain kan feh tum dan hin feh tlang lawlaw mai sala timi kha pacang cun ṭong cu a thihpi, sapi na ne a thihpi an ti vekin kan ṭong vekin kan pal tlang lawlaw pei uh. A veikhat na nana cu cumi sin feh dan kha tin zoh vivo sala, rul bangin fim tein um ringring sa timi kha kei cun ka duh dan le ka ca duhmi si. Cule tuizan ka run aunak khal hi maw, keimah i thu run au ciamco si lo. Request tu um i, cumi request tu an run sim dan vekin ka run rel duhmi si. Curuangah ka ti vekin ket lampang a tuahtu pawl kha nan mai neme tete khal sisela, Hualngo kan PDF, CDF lam kan unau thotho kei cun ka lo ti maw, a mi pawl khal in siseh, nan ket i an phiattu tete pawl khal kha cu ralkap hnak i sual vek a lo rel tla an um maw, ningzak um lo tawk, nan ning hman zak lo maw si. Curuangah a sumdawng tete, mai sumpai hawlnak i vaktawi tete pawl i an rat ti vek khal si le kha na thiam tawk tein pe awla, cuzat te ti vekin tla ti awla cu khei, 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 Laimi cu maw porh kan duh tuk ho kho. Na thiam tawk te kha iang kha lo le kannih cu kan lo phut lo ho kho ka u tin hlim zet in rak bia awla, nannih ralkap vek ṭuh sin. Chok rawh, lo chok rawh. Ti vek in nan ti mai si aw ka ziang tin so. Mipi in lo ṭan lamlam ding. Ek man lo nei lo ding. Ka duh lo kha ti vek in um hlah uh. Kei cun ka lo forh duhmi cu ṭongkam in siapi kuan ding hman kha a daiter thei ti kha si kha ti. Curuangah nannih ralkap tu kum 2, kum 3 ven i va lut i mipi kha ti vek i hoi hroter keng ko, kang ko kha zianghman ṭhathnemnak a um cuang lo ding ruangah mipi an lo duhdawt thei, an lo duhdan thei, mipi an lo thlawp duh thei dan dingah cun nan ṭongkam tla nan sut thiam pei cu ti. Cule mipi tla kha a cang thei tawkin nan biak thiam tla kha ṭul kei. A lem deuh nawn sumdawng rat khal si le siseh, ziangzat in bawm thei ding cu ti vek kan si, kannih cu hi mipi nan mai cawm, nan mai enkawl kan ṭul i ti vek neme nan rak phiat ruah iang khal lo le kha tiin Nem ten ti awla cu 1000 na dil hman 2000 lai in lo pe men thei. Khat lei a siang deuh pawl tla cun ti, cuti vek kha um thei. Cuti vekin khat lam ih CNA pawl ih gate nan tuahmi khal siseh, CNO pawl ih gate nan tuahmi khal ah siseh, zo vek minung khal, Mindat lam siseh, PDF, Matupi lam khal in siseh, a ralkap a si lomi mipi rengreng cu setsai ah nasa takin, khami gate kha teh an ṭha maw, ziang ha bang ti hi an sut awk bikmi si, na hmin siat na duh si, rak sual bungbo he, na hmin sia hngal kei, online kan lo auh ciamco kei, na hmin sia ṭheh lo kei cu maw? Curuangah a tlangpi thu in, thuhla in hon sim dan ah Laikua ih gate khi a tlangpi thu in khinah khua le ram pawl hrangah khan a har zet ti kha si. Tu cu khavek kha a um nawn tla ka zum lo ih kan aunak rei thlang ih, curuangah a tlangpi thu ih khimi a paitu cu kan unau CNA pawl nan si ih, ziang khal lo le mipi a nami le a sukso a vak tawimi cu ṭha tein in rak enkawl uh, rak zoh awla, nannih ralkap nan si, si thiam tla tampi nan um cu maw? An dam lo deuh pakhat khat ti vek tla si le cu rak enkawl sak awla, an lungawi tuk nung cu mipi in an lo hua lamlam hai lo ding pi. E, khinah CNA duty pawl cu an va ṭha ve an lo ti ding. Cu lo ih gate khal on sak duh lo ti vekin le khati vek, Falam mi an si rua cutin maw ti vek tla thinlung tla nan rak nei peng kei, kha vek kha nei lamlam hlah uh, nan neih khal ding khal kha zum lo. Curuangah Laikua gate kha zalen takin rak on sak awla, khinah a lam Rulbu lam ihsin siseh, khinah a lam a ra dingmi tluan pawl maw, khimi pawl khal in siseh, zalen takin an hman theinak dingah a hlan cu khinah phiat an ṭih ruangah khinah lam ihsin an hel ih petrol man le khung tuk si lo, a datsi man tla tampi a let in an kuan. Curuangah kha kha a cang thei tawk in a si le cu ralkap tla an um nawn lo, ralkap tla kha khanah an ra khal an ra lo ding ruangah ziang khal lo le khai gate kha zalen takin in rak ti sak uhla, cule bom ti vek khal nan kammi tete khal um si le cu rak thenhlim sak hram awla, mipi an thi si le cu nanmah thotho sisi, riahsiat ding si lo maw? Curuangah khan a cang thei tawkin mipi hi zalen thei dan ding hi rak ngaihtuah. Nan thuleng an lan ih nanmah an lo hro maw, nanmah zianghman an lo rel lo ih vuak an lo tum kha vek si cu vo a dan si ko. Ziangahtile si le cu Chin ralkap nan si ti nan ti a si ahcun, tiah khati vek kha ralkap cun mipi cu a caan caan ah hrem ding a si nain mipi hi a hmasa ralkap an ti hman an ti zonzai dah lo timi kha kan rak thei pei uh. Curuangah nangmah hnak ih upa kha ṭihzah thiam awla, cule mipi hi zalen thei sungin nan gate tuahnak tete pawl siseh, khami pawl hmuahhmuah kha malte chawng deuh nan tuah kei. A tlangpi thu in tu ih Hualngo kan unau pawl tla cun nih Rih zinpi khi si tikah sumdawng zianghman a feh ringringnak a si ih, ziangtinkim na ṭongkam kha tuihan ih ka run rel vekin mawi zetin ṭong hmang awla maw, ai, an lo duh zik tuk ko khaw. Nau le pawl, u le, ka nau hi le hliar deuh nan si, nau le pawl he a tlangpi thu in maw, an lo duh zik tuk. Mipi in an lo hua lamlam zik lo ho khaw. Tu cu ralkap hnak an sual deuh ti vek lawnglawng kha kan rak thei cu maw? Ziang ruangah so? Dan si lomi si cu. Mipi pawl nan hrem, nan hro ih nan ti tikah khin motor mawng pawl thintur nei ti vek pawl tla cu an accident phah kei cu khati vek nan ti ahcun maw? Curuangah khai nan gate kilnak ah duhdawtnak thinlung nei uh, felfai takin um awla. Kha, ziangzat ha tuiṭum te in pek thei ding tin nan ti kei hlan lai ah ke Falam a ṭhat la, Falam ah ke ziang himi ti vek buainak rak um hlan sungah cawdawi pawl ti vek kan nauhak lai ah khin khua ih kan um lai ah an hon dawi ṭheu ih palik pawl hnenah khan kha ziang khal lo le tuiṭum te ziangzat ha in pek thei ding tin an ti. Cu palik pawl in anni hrangah ziangah a khami palik ih rak kaih rero tlai, palik hi sual thlak nasa lutuk kha lai khalah khan cucu si, ziangzat ha tuiṭum te in pek thei ke tiin a va sut ih cawdawi pa in, cuzat thawng in tuiṭum cu ka lo pe thei ding, a cawdawi sawn hman in kha ziang khal lo tuiṭum cu kan caw thi in ngaidam awla ti ti awm tak. Cuvek dinhmun ah kan cang cu sumdawng pawl an ra ih sumdawng pawl mawtaw in an nunnak pe rori, thap ngam rori in an sungkua cawm awknak dingah an hung so ih cumi laklai ah nannih in gate ah nan rak dinter ih nasa takin nan rak hro, nan rak ti ding cu a awm ang lo cu maw? Cuhnakin an thlen si le tidai tla rak pe awla, theiti tla rak do awla, Fangkhat man, fanghra man tete ti vek tla khi, theiti ti vek tla khi rak do awla tidai tla kha, rong inu kha, kha nan bang tuk maw, tuiṭum te nan tluang maw, ziang kha nan bang. Kawl ralkap do nan si vekin ralkap in te an lo strict maw, ziangtin ha an lo ti, rak sir ta awla. Cun le, lo nel tuk ding i nuam tak in si nan bia aw ding. Khatin tu hi nan um zo khal kha zum, nan um lo pang si rak um hram uh. Cucun mipi in zalen tak an lo nel ding si cu. Curuangah hmun tin i gate a tuahmi pohpoh, Hakha lam fehnak gate a tuahmi siseh, Falam lam i luhnak i gate a tuahmi pawl, hmun dangdang i um gate a tuahmi nan zatein sual hlah uh. Nan ṭongkam kha thlum thei sung hmang uhla, mipi neh tum sawn uhla. Cucun ziang, mipi nan lo ṭan mai ding si, in ṭan uh ti, ei, kai in thlawp uh, nan kan thlawp a hau. Min lo ṭanpui a ngai e. Hei, nan ti rero kha ṭul lo ding pi. Mah le mah kha cawngia awk kha ṭul lo cu. Cawngia awknak cu ziang si, kanmah kan umtan dan le kan ṭongkam le kan din dan le kan feh dan in mi in siar ringring cu maw. Gate ah an ra thlen tikah, e, ziang kha lo le tuiṭum te cu kha, ziang kha, ziang ha an bawm thei ke. Na tluang maw, tuiṭum te, ziang ha, tiin nan ti kei. Khokhat ah cumi zat te ka lo pe ding timi tlunah kha kan lungawi tuk kha tluang ten maw tiin nan cibai aw ding, nel zet nan um ding i maw, ai, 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 nan ke thlen ding hi a cak an cak thlauh thlauh ding tidai tla rak pe awla. Ti vekin maw, rak enkawl hnik hen uh, rak be hen, hen hnik uh kha kan unau kinah Hualngo i, Hualngo ram CDF pawl khan nan gate tuahnak khan ṭha ten, kha ti vek tui ka ti nan rak be hen uh. Ai, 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 an lungawi dan ding hi maw? Thluasuah an lo pe kei maw? Mal an lo sawm kei. Cu lo i ralkap vek sin, sin, sin ti vek i ti ṭhup ṭho i meithal tek nan lawt ṭhup ṭho a si le zia. Ai, ai, ai. Hlanlai i ISIS kan rak rel kha ti kha tluk ṭihnung kha misual kha vek an lo ruat ding cu. Na lungyaw ka tla nei tla an suak ṭheh ding cu. Cu vek ding kha si loin Khristian tla nan si. Kha ti vekin tui kan ti vekin gate ah, e, kha, ziang ha, nan bang. Kei tla cu rong tlung si lo, motor thawn nan ṭahan hong so in ti vekin in rak ti awla tla cu 10,000 in dil le 20,000 si ka lo ṭhen hai ding. Ziang ruat ti so aw ka timi hi thupi tuk, mithmai tla, mithmai pan tein nan um maw timi kha an lo zoh ringring sumdawng pawl in. Mithmai pan hliahhli tein, e, tuiṭum cu ziang khal lo le, cu zat tein bawm awla kha, ti an lo ti si le cu si e, ti men awla. A khami a 10,000, 20,000 ti na hon lak bet ruangah khan nan nuam cuang lo ding cu. Cu hnakin a ṭin in cu zat, cu zat, cu zat ti khi har zat cu, ia ti le tluang ringring tla theih lo cu. Ting khat pek, gaci si le tating, ka nge si le 50,000, kha ti ti top ding khal si loin, anmah i ret, nan neihmi hnakin anmah khan an ti thei tawk te kha lo titer hram, titer tla kha tum awla. Cucu democracy lan sin i tuah Hualngo ram tla khi cu khi nanmah in nei me nan ṭhing chuk a si ahcun lo le, ziang so, sullam, nanmah i kut um cu democracy si mai lo so. Democracy ram ah cu zalen zat si, thil man tla ol si. Curuangah a tlangpi thun nan ni ram an ra thlen ding khi nai. Tahan lam ni Kawlpi lam hong so ti vek um si le cu a cang thei tawk kha nan thiam tawk tein pe uh kha ziang khal lo le tiin ti awla. Cule anmah kha lo dil sel, lo dil vek tein e lo, oi lo siseh tiin tidai tla rak pe awla, khatin rak enkawl awla. Hmun dang i tui Laikua i CNA pawl duty khal seh, khuate i si hong somi pawl dam lo an rat si le, e, nan ziang dam lo ha, ziang ha, ti vek kha, cusin sikhan na theihnak te khal um seh, Hakha a va feh awla cutin a ṭha ding, sikhan ah cutin, cutin, Falam ah cutin a ṭha ho kho ti vek khal kha nan theih ṭheh si. Si thiam tete tla tampi an um. Khati kan ti aw pei uh. Khati kan ti aw ka si le cu maw, a zangkhai ṭheh ding i ziangtin kim hmuahhmuah mipi khal an lo bawm ding i nan rilrawn cam ti vek, nan rilrawn pakhat khat khal le si khuate a va lut awla. Ani cu a fel tuk an lo ti ding i maw, ar man lo thah ding in thah uh ti, ar khai nan nei, nan va cawh ciamco ṭul lo ding, an lo pe mai ding si. Kanmah i nuncan i kan ṭongkam i kan tuah hmasa si le cu mi in in bawm ding i mi in ṭampi kiarnak an nei ding ti kha ka run rel duh si. Curuangah tuihan caan ah netabik nak ahcun, CNO, CNDF pawl i nan tumtahmi hi hruaitu pawl in a ṭha ti nan ruahmi a si ahcun tuah uh, tuah suak uh. Asinain nan tuah tikah khan thinlung nei tein tuah uh, nan tuah tengteng ding khal ka zum a um. Cule khatlam khatlam in sin soiselnak kha zianghman ah kan nei lo ding. Cule khatlam i, ka ti, khati vek media lam i mi soisel hman pawl khal kha mi soisel rero hlah uh. Nangmah khal hi soiselnak ding hi na ke sin na zik tiang lo zoh so soiselnak na khat thotho ding, zohman tlamtling kan um lo. Curuangah soisel awk ruangah hin ṭhatnak a suah cuang lo ding ruangah hin nang ih na soisel ih mi nan ti rero ruangah CNO, CNDF hin a tumtahmi hi a ṭhulh cuang lo ding ti hi rak thei ta uh. Cumi sin nan hna ngam sawn ding. Curuangah annih in an tuah ruangah hin Falam hi kan hel ding ih Hakha thawn kan do aw ding ti hi tumtahmi pakhat hman kannih in kan nei lo. Kannih kan neihmi cu mipi harhdam takin um seh, zalen takin um hai seh. Mipi hi zalen in um ih kan Laitlang ah ziangtivekin ti annih ih khati va um ruangah khan nannih pawl lo dohkalh ih tuah khal an si cuang lo timi kha nan rak thei pei uh. Nan theih zonak par khalah a lungawi um ih, ka ron rel duh si cu. Nan zate mangṭha uh. Thaizan ah in ron request tu nan um si le kan rung au sal ding timi kha ka ron rel duh si cu. Nan zaten sun ṭha uh, mangṭha uh, bye bye.